Maze kuko ari wowe utanga byose, wowe ugusavye atamaramara, yaba uwugusavye ifanta, yaba uwugusavye inzoga, umuha kandi udahindukiye kandi utaravye inyuma. None rero ndagusavye uzompe amahera kugira ngo nze nshobore kugura inzoga, kugira ngo nzoze ronke ayo kugura ya nsongo hajya hepfo kwa wakana. Urakunda umpe izo nkomezi, urakunda umpe izo chance, urakunda umpe iyo migisha kugira ngo nzohotore inzoga, kugira ngo nzokwihereze Amstel, naho nyene zimwe ndende. Turakwihereje rero, uzomfashe, uzompe izo nkomezi, maze uzompe nzoronka y'ibangara. Mwami Yesu, erega Mwami Yesu, nzoba narose ibyo kunywa, nzoba narose ibiya, nzoba narose inzoga. Erega rero umunezero n'uwucanze. Urakunda unkomeze, maze uzumfashe abana bose nzobaronke, maze nze ndonke umwana nzosohokana. Uzundinde bamwe bo kuri 11, maze uyu munsi uzomfashe nzobisimbe, uzoba ukoze. Ndagusavye rero, maze uzobandanye unkomeza, uzobandanye unja imbere, maze ubutumwa nishaka n'urukundo ndabirangurane, nzobe ninjiye muri mood kugira ngo nze ndabikore nezerewe. Amen, amen. Ivyo birahimbaye, erega ivyo birahimbaye. Mwami Mana, hamwe wonkorera igitangaza, jewe urabona karya ka ex twahora dukundanye ku buryo kanteye uw'inyana. Urakunda unkorera umuti, maze nzorinde nsaza, nzorinde mera imvi nigeze mbona karonka uwundi muntu bikundana. Urakunda unkorera uwo muti, unkorera ico gitangaro. None Mwami Mana, ndiko ndakwihereza, ndiko ndaguhereza, na cane cane uzumfashe umpe iyo migisha. Hirya yejo urabona naragiye hajya kwa wakana, ndanywa ndaboregwa, maze ndagira izo chance ngena ntarishe. None urampa rero kuri uyo munsi, kuko uzoba wavutse akana, wewe Yezu uzoba wavutse watuvukiye, urakunda umpe nzonkwe mboregwe niryohererwe, maze nzogende ntarishe ntibaze babimenye. Urakunda unkorera uwo muti, kuko wewe uwukwizeye atamaramara, uzoba ukoze. Urampa ubwo bushobozi, maze nanje mbone nambaye ivyuma, kuko sinubatswe n'inyama, sinubatswe n'amabuye, sinubatswe n'amagufa, ariko naje n'umubiri wanje urakomereka. Uzoba ukoze, Mwami Imana, ndakwizeye. Mwami, Mwami, Uzoba ukoze. Ndagiye Rero kuburara. urakunda umpe ubwo Nishakira bukomezi. sangi Urakunda umpe izo nguvu. Igitumbura. Maze Nishakira sangi. Ivyo bihu wowe none we ndiko nsaba ibintu bizontunga imyaka, nawe uriko usaba senkesa y'umunsi. Nishakira sangi sangi. Kandi mwe mwabwa nimwe mutuma tutaronka ibi. None je ariko reka nkubaze, inzira ija Ariko ku Mana Mana ica mu Mwami nzu kwa Mana so. niwe utanga ikigongo. Oya, Urambabarira. inzira ija ku Mana ica mu Urambabarira. nzu. Jewe Mugashi ushobora iyo ubera nambi, inzira ija ku Mana ica mu nzu 500 iwanyu. Ntabwo natwe wowe uriko dusaba urankubita miliyoni. umuhoro. Je reka Fatwa nisabire ki? sengi. Urakoze mutama. Uciye Nisoni mwebwe nimwe mutuma mwebwe tutaronka abatunzi mwe. Komera, komera. Mwama Mutama, mwisabira komera. 500. Je nishakira sengi. Igihe nico gituma tutaronka imigisha, ariko ndabira nk'ico kivagundu atanubuzi iyo kije giturumburuka, kije gisaba 500, hama ngo umukama yoduhezagira gute? Ibaze gusaba 500, nanje ndiko nsaba imezo ijya housing, ijya étage igeretse gatanu yo muri ville. None aho umukama yoduhezagira gute? Nico gituma tutazopfa tumenye gusaba, nico gituma tutazopfa dutunze, Ivyo bintu ntivyumvikana ivyo. Mukama Yezu rero, urabona yuko ndagukoreye, ndakoze igitanga, ndakoze akigoro, ndahezagiye uwo muntu. Nanje ndagusabye, maze uze umpezagize indege, uze umpezagire, maze nzohore ngenda muri avyo. Oya, ubukene ndake sha. We Gasongo, yewe Gasongo, we sha Gasongo, rero nkubwire Gasongo. Muhungu, umviriza rero. Nyuma mwahuye n'Imana. Umviriza ndakubwire. Eh. Je nariko ndagenda, we ndakubwira ati hariho ahantu ugiye kuhasengera uca uronka amahera. Nkumva uyisengera. Nese mwisengero hariho ahandi? Oya, ni Eh. ahantu urumva mu muhanda nyene kwibaraza ry'umuntu, ugiye ugasenga uca uronka amafaranga. Kazi je Je ubukene nk'ubu mfise je jewe. nk'ubu ndarose senkisa kweri, nari nabuze igitumbura, nari kubwirirwa cendonka amafaranga. Genda kora mu mufuko nkasanga hari impapuro gusa, nayo nibaza ngo namahera. Urumva rero Gasongo, we rero Imana narayisenze iranka kunyishura. Umviriza. Sinzi, nkeka yarahinduye ikibanza. Umviriza, wa kintu we kigufi kiri hano igitumbura. Kizima mba mugwaye. Hajya Wewe ahantu nibi- ugiye, hajya ahantu ugiye gusenga uca uronka amafaranga Aho rero y'ubuntu. ni he? Eh? Aho ni he? Urazoze ahubwo nzogutwara. Rega ibya gusa biraryoha wa muhungu. Ahubwo. Ahubwo jewe mu minsi Biraryoha mu minsi iza ukuntu ndabibona. Nukuraba nkaja ikuzimu kabisa, ndabona Ukaja ikuzimu? Hariyo amahera. Uzi n'ibindi? Wipfuza kuja ikuzimu ureha nkuko? Basha, jewe ahubwo mbwira ahantu bafatira imodoka yo kujayo. Ubugabo bureha n'itumbura Igiye. rya desa kabisa buriyemera. Ubu wipfuza kuja ikuzimu ureha nkuko? Neza cane. Neza cane. Nzovayo narakutse. Sha wewe. N'umuntu w'umushinga ntawe. Wewe. Sha oya kabisa, urabona. Asi mbwira rero aho hantu twumve rero. Ega Eka aho wewe. vyo natuma. Ega we, hari umunsi umwe Muga ahantu ndakureba. mpinga zigura. Atana y'igitumbura ari. Sinzi. Ariko nubu ndacatangara ngo ushaka kujya hehe? Ngo ushaka kujya hehe? Arusuferi ntiwahumbi. Uragacokera mu ngidi ya shetani wa mabyi. Ariko mukama wanje, Mana yanje, wavuze ngo ijambo ry'Imana n'umuzigo, ntiyabeshe n'ukuri, ntiyabeshe. Aha no aha mubona aratwa pasiteri, turahwera, turahwera, hakira twicara. Ariko mami mwiza, aha niwohindura iri jambo ry'Imana, urazi nkano ca nsanga ryahindutse amahera. Sha oya, nukuri ibi bintu ibi. Ikuremwo ibintu Abantu vy'ububwa. ugenda uhanyereka Ikuremwo ibintu ndakeye. vy'ububwa n'amanyare niki. We tuze turagenda gusenga hanya hariya ahantu mvuye. Gusa ahantu Dore baguha ndi ingazi. adimashi. Ahantu baguha ingazi. Urumva c'abahungu, kumbe muri bisuma mwebwe, je ndafasha nkaza gufasha. Alaikum assalam.